Шупашкарта Пӗтӗм тӗнчери 10-мӗш кинофестиваль пуҫланчӗ. Вӑл уҫӑлнӑ кун куракансене Александр Прошкин ӳкернӗ «Чудо» илемлӗ фильмпа паллаштарчӗҫ. Унсӑр пуҫне кинофестиваль вӑхӑтӗнче тӳлевсӗрех ҫӗре яхӑн кинофильм курма пулать. Фестивале уҫма «Ҫеҫпӗл» кинотеатра суйласа илнӗ. Кунта сцена ҫинче ташлама та, пысӑк экран ҫинче кино курма та май пур. Залри ҫутта сӳнтериччен пуҫтарӑннисене кинофестивальри жюри пайташӗсемпе тата программӑна кӗнӗ фильмсемпе паллаштарчӗҫ. Кӑҫалхи конкурсра пурӗ 27 фильм хутшӑнать. Пӗтӗмӗшле вара экран ҫине 100 ытла кинолента тухӗ. Вӑл шутра совет саманинчи тата Раҫҫей классики те, тӗрлӗ халӑх кун-ҫулӗ ҫинчен ӳкернӗ документла фильмсем те. Фестивале уҫакан тӗлӗнтермӗш фильм куракана тӳрех тыткӑна илчӗ. Унта 1956-мӗш ҫулта Самарта пулса иртекен чӑн пулӑм ҫинчен каласа кӑтартнӑ. Хӗр чун савнине кӗтсе илейменнипе Турӑ сӑнӗпе ташлама пуҫлать, ӑнсӑртран хытса каять. Ялта пурӑнакансем хӑранипе шӑв-шав ҫӗклеҫҫӗ. Фестивалӗн пӗрремӗш кунӗнче зал тулли ҫын пухӑнчӗ. Ларма вырӑн пулманран ура ҫинче тӑрса пӑхакансем те чылай пулчӗҫ. Ытти кунсенче те ҫапла пуласса шанас килет теҫҫӗ кино уявне йӗркелекенсем.